Sir Chingkem, apni ke Chingkem Wanching ase, ami Chingo Chanwani ase. Jua kali apni dead body tu ami pahunchise. Apni spot jaga te ami direct pahunchise. Apni tu jabardast mata tu ami ke etu dikhibole matise niki? Apni la dead body ami pahunchai dibole matise niki? Dimapur ceasefire office pra. Apni mata nisina ami success kuri dise de. Hoile bi ami khan government nimite to apni to aste bar bar ja ase. Hoile bi apni sar dia ami khan government nimite pangkha ekta nathaka hoise de. Jan area pra shuru kuri na ami khan to ephale loi mati de. Loi jaga te apni nisina olai dibole bishi tan ase de, sir. Etu tan banai dise apni moi ke bishi biswas ase. Etia bi ami running ja ase. Ami age piche thakile bi sir apni banai dia Chingo Walim ami ke to apni rasta hoai kuri dibo sir de. Sir, apni to Christmas te bi moi chuni kilo thakise. Christmas la committee nimite bi kilo thakise. Hoile bi sir apni koise to Jubilee nimite jabo. Hoile bi ami force kuri sir apni la bhai Chingo pra koise. Christmas laga program te to Major General Chingkem Jeswan koina ami dibo de koina dise de. Sob saile bi bhal hobo koina dise de. Kile etu ke attend kura nai? Aji yate joha kali apni accident kura jaga pra ami Etia tak boha ase, sir. Ami headquarter la ejutan ase, apni banai dia. Aro council laga Jeso, aro tuashi thakise de, Michael Walim. Apni ke protection kuribo koina thakise de, moi khan. Apni ke cooperation dibo koina thakise de. Aji apni pra ami khan eneka sari dile ki hobo? Maila pa wa nisina thakise de apni. Aji apni ja tu moi khan ke pangkha ekta giri ja nisina de, sir. Apni sar dia ghor te ami etia apni dabai dina ami kina jabo, sir? Hoile bi niyam ase. Apni bi janise moi guli kha tu mota ase. Larai te morile mota ase. Hoile bi apna time pra enika extend pra jaise. Isor pra ki program banaise, apni ja ase. Joa kali president pra koa nisina tai ke cooperation kuri na apni jaise. Hoile bi upai nai. Apni la atma pra, apni sar dia family, aro ami khan la government ke hotai hoai kuribi, apni nisina Konyak te bi enika naumai olabo dibi koina ami last kotha koa ase. Apni pra sar dia ami camp te ja ase, eku dikar na di na moi khan bi pahunchibole dibi, aro joa kali moi Fawad Ingti family osor jabo koina ami apni ke demand kuri ase na bar bar pahunchai dise. Aru apni to ami council ke bi koi dise aji eku golti thaka nai. Aru apni najani na, moi khan najani na, etu majo te missing thakise bole ami opor te clear kuri na family aru council majo te ami clear kuri dibo koina etu koi di ase. Bar bar jabi sir.